Bonjour les amis, alors aujourd'hui nous allons lire le livre Le Roi Lion de Disney. Depuis que le monde existe, toutes les créatures, de la fourmi à l'éléphant, ont leur place dans le cercle de la vie. Dans la savane, le roi des lions était le sage Mufasa et la reine, la douce lionne Sarabi. Simba, leur fils nouveau-né, allait hériter un jour du trône et deviendrait à son tour le roi lion. Mais ce jour était encore bien loin. En attendant, Rafiki, le vieux singe, répandit de la poussière d'or sur le petit Simba et le tient bien haut dans ses mains pour que tous les animaux réunis autour du rocher des lions puissent souhaiter la bienvenue au futur roi de la savane. Seul Scar, le frère cadet de Mufasa, ne participait pas à la fête et à l'allégresse générale. Scar avait espéré devenir un jour le roi, mais la naissance de Simba anéantissait tous ses projets. Un matin, Mufasa entraîna Simba au sommet du rocher des lions. « Quand je ne régnerai plus, tout cela sera à toi. Cette terre baignée de soleil sera ton royaume. » Que c'est grand! Et les endroits qui se cachent dans l'ombre, ils seront aussi à moi? Ce sont les terres obscures. Notre pouvoir ne s'étend pas jusqu'à ces domaines. N'oublie pas ceci. Ne t'aventure jamais sur ce territoire. Je croyais qu'un roi pouvait faire tout ce qu'il voulait, dit Simba surpris. Être roi ne signifie pas seulement faire tout ce que l'on veut, lui répondit avec grand sérieux Mufasa. Être roi, c'est une très grande responsabilité. Simba alla voir Scar et lui raconta avec fierté. Tu sais, oncle Scar, mon papa m'a dit qu'un jour je gouvernerai tout notre royaume. Ah, vraiment? Dit Scar entre ses dents. Papa m'a parlé aussi des terres obscures, mais il m'a interdit d'y aller, ajouta tristement Simba. Bien sûr, ton papa a tout à fait raison, répondit Scar, qui retrouva soudain tout son entrain, tandis qu'il imaginait un plan secret. Le cimetière des éléphants n'est pas un endroit pour un lionceau. Pour s'y rendre, il faut être un lion courageux. Scar savait que Simba voudrait montrer son courage et que même si son père le lui avait interdit, il finirait par aller dans ces terres obscures, pleines de dangers. Scar ne se trompait pas. Ses paroles avaient suscité la curiosité de Simba, qui décida de se rendre sur ce territoire mystérieux, réputé si dangereux. Il convainquit son ami Nala de l'accompagner. Nos jeunes intrépides ne tardèrent pas à s'élancer en direction des terres obscures. « Ça fait peur !» murmura Nala. « C'est le cimetière des éléphants dont mon oncle m'a parlé. Viens, on va voir de plus près. Avec moi, tu n'as rien à craindre. » « Ah, ouf! Vous voilà enfin !» s'exclama avec soulagement Zazu le toucan à bec rouge, qui était parti à la recherche des lionceaux. « Allons, c'est l'heure de rentrer à la maison. »« Aïe, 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 cet endroit a l'air dangereux. »« Dangereux? Mais non, il est fantastique, » répondit Simba, débordant de joie. « J'aime le danger, je n'ai peur de rien. »« Hi, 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 » entendit-on soudain. Un rire effrayant, à demi étouffé, précéda l'apparition, au milieu des ossements d'éléphants, de trois hyènes, Banzai, Shenzi et Ed. Les hyènes reconnurent immédiatement Zazu, le majordome de Mufasa, et déduisirent que le lionceau devait être l'héritier du trône, le petit Simba. « Nous sommes très heureux que tu sois venu, car nous commencions justement à avoir faim. Je crois que nous allons faire un repas royal, dit malicieusement Shenzi, tout en salivant. Je demande une patte de lion. Non, 2, ajouta Banzai en se léchant les babines. Affolés, les lionceaux se mirent à courir, poursuivis de près par les hyènes. C'est alors que retentit un énorme rugissement qui fit fuir les hyènes épouvantées. Mufasa apparut au milieu des rochers. « Tu m'as déçu, Simba, dit gravement Mufasa quand ils furent seuls.
Tu aurais pu mourir. De plus, tu as mis Nala en danger. Tu n'as pas écouté ce que je t'avais dit. Je voulais montrer que j'étais aussi courageux que toi. Moi, je ne mets pas en danger la vie des autres sans raison. Mais tu n'as pas peur. Je veux être comme toi, cria Simba. Aujourd'hui, j'ai eu peur, reconnut Mufasa. Peur de te perdre. Père et fils regardèrent ensemble le ciel plein d'étoiles. Papa, nous resterons toujours ensemble, n'est-ce pas demanda soudain Simba. Nos ancêtres nous regardent depuis ces étoiles. Quand tu te sentiras seul, ils t'aideront. Et moi aussi un jour, je serai avec eux. Scar était furieux contre les hyènes peureuses qui avaient laissé échapper Simba. Mais le lendemain, après réflexion, il décida de passer un accord avec elles. Il leur promit que, si elles l'aidaient à devenir roi, elle pourrait pénétrer à leur guise sur la terre des lions, où elle ne manquerait jamais de nourriture. Puis, il entraîna Simba jusqu'à la falaise, où le lionceau innocent s'attendait à trouver une agréable surprise. Mais c'était un piège. Sur un signe de Scar, il n'y eut plus le moindre bruit. La poussière retomba, alors Simba aperçut son père sans vie au fond du précipice. Comment aurait-il pu deviner que Scar avait poussé Mufasa, son propre frère? Que s'est-il passé? Tout est de ta faute, mentit Scar, faisant croire qu'il pleurait la mort de Mufasa. C'était un accident. Papa voulait m'aider, tenta d'expliquer Simba en pleurant à chaudes larmes. Personne ne te croira. Tout le monde t'accusera de la mort du roi. On ne te le pardonnera jamais. Va-t'en, Simba. Va-t'en et ne reviens pas, si tu tiens à la vie. Scar regarda Simba s'enfuir. Puis il ordonna aux charognards de faire disparaître Simba. Mais les 3 hyènes désobéirent à ses ordres parce qu'elles étaient convaincues que Simba ne survivrait pas tout seul dans le désert. Nous perdons notre temps. Sur la terre des lions, nous trouverons de meilleures proies à manger, s'exclama Shenzi en salivant. Oh oui, pourquoi nous fatiguer? Il vaut mieux manger à notre faim tout de suite, ajouta Bonsaï en se pourléchant les babines. Hi hi hi, riait Ed. Le soleil était de plomb. Une chaleur insupportable régnait comme dans un four. Simba, terriblement assoiffé, s'était évanoui sur la terre sèche et fissurée qui ne contenait plus une goutte d'humidité. Des vautours sinistres survolèrent l'endroit où il reposait. Simba serait sûrement mort si deux amis inséparables n'étaient pas venus à son secours. Timon, le suricate, et Pumba, le phacochère. Timon et Pumba eurent pitié du petit lion et s'occupèrent de lui avec tendresse. Simba ne tarda pas à retrouver ses forces. Le temps passa, et Simba avait presque oublié qui il était et ce qui lui était arrivé. Il menait une vie joyeuse et insouciante, inspirée de la chanson de Timba. Hakuna Matata, mais quelle phrase magnifique! Hakuna Matata, quelle chance fantastique! Ce mot signifie que tu vivras ta vie sans aucun souci. Philosophie, Hakuna Matata. Mais quand il regardait les étoiles, ses souvenirs revenaient. Un jour, Pumba fut attaqué par une lionne. Simba se précipita à son secours et les 2 lions combattirent. Soudain, « Nala, c'est toi ?» s'exclama Simba surpris. « Simba, tu es vivant !» s'écria Nala stupéfaite. Les 2 amis s'embrassèrent et les sentiments qu'ils avaient l'un pour l'autre ressurgirent. Nala raconta à Simba le triste sort des lions dont la terre était maintenant gouvernée par Scar et des hyènes voraces. Les rivières étaient asséchées et les animaux vivaient sous la menace de la famine. « Reviens, c'est toi le roi !» le supplia Nala. « Non, je ne suis pas le roi !» affirma Simba, refusant de le suivre. N'ayant pas réussi à le convaincre, Nala partit tristement et Simba se retrouva seul. C'est alors qu'apparut Rafiki. Il s'approcha de Simba. « Qui es-tu » lui demanda Simba qui ne le reconnaissait pas. « Et toi, sais-tu qui tu es ?»« Le fils de Mufasa, répondit Rafiki. « Mon père est mort,
rétorqua le lion, submergé par la tristesse. Tu te trompes. Il est vivant à l'intérieur de toi, assura Rafiki en menant Simba vers un ruisseau. Le lion vit le reflet de son père sur l'eau et entendit sa voix. Simba, c'est toi le vrai roi. Ne l'oublie pas. Je le sais, mais j'ai trop mal. C'est trop dur d'affronter le passé, murmura Simba. C'est pour cela que j'essaie d'oublier. Le passé fait parfois mal, dit Rafiki, mais il faut l'affronter et en tirant des leçons. Tu as raison, c'est ce que je vais faire, décida Simba. Sans plus attendre, il s'élança vers la terre des lions, suivi de ses amis Rafiki, Pumba et Timon. Simba parcourut ces terres désolées, observant l'état désastreux dans lequel son oncle les laissait. Et sa colère ne cessait de croître. Il arriva enfin devant le rocher des lions où se trouvait Scar, entouré des hyènes. « Tu es vivant! Quelle surprise !» s'exclama Scar. « Je suis de retour. Je suis le fils de Mufasa, le roi légitime de cette terre, » déclara fièrement Simba. Scar émit un rugissement de colère. Ils se battirent et Scar entraîna Simba au bord de la falaise. Simba recula, tomba et resta suspendu au-dessus du précipice. « Cela me rappelle quelque chose, » murmura Scar en souriant. « C'est l'heure de te révéler mon secret. Cela n'a plus d'importance maintenant, puisque tu ne pourras le partager avec personne. Ce n'est pas toi le responsable de la mort de ton père. C'est moi qui l'ai poussé du haut des rochers. » Le cœur rempli de colère, Simba sentit grandir en lui le courage de 10 lions. Il ressaisit, s'agrippa à la roche et bondit sur Scar. Pendant ce temps, Nala se battait courageusement contre les hyènes et les repoussa avec l'aide des autres lionnes et de Timon, Pumba et Rafiki qui s'étaient joints à elle. Après un long et rude combat, les hyènes finirent par se réfugier au milieu des rochers, tremblant de peur. Voyant cela, Scar tenta de prendre la fuite. Mais Simba parvint à l'en empêcher et menaça son oncle. « Pitié, je suis le frère de ton père !» gémit Scar en le suppliant. « Va-t'en, Scar, va-t'en et ne reviens pas si tu tiens à la vie !» s'exclama Simba. Tout en faisant mine de partir, Scar se jeta sur Simba. Vif comme l'éclair, Simba s'échappa et poussa Scar en bas de la falaise. C'est ainsi que prit fin le règne de Scar.